Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, di-manage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di Sekolah Tinggi Pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. Tuhanku, permakanku, Tuhan ras kam, janah ras tendindu. Ogin i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Tole nina Jesus, "Kukataken man bandu, situhuna kalak si bengket ku karang biri-biri la arah pintun, tapi inangkihina dinding, pinangko dingen perampok kap ia. Ise si bengket arah pintun, ia me permakan biri-biri e. Si erjaga i bas pintun nalangi pintun guna permakan e, jenari biri-biri megiken sorana. Sada-sadai igelari permakan e biri-birina, janah ibabaina ndarat i bas karang nari. Kenca ndarat biri-biri e kerina, erdalan ia arah lebe. Biri-biri e ngikutken ia, sabap tandaina biri-biri e arah sorana. Adi kalak si deban labo nggit biri-biri e ngikutkenca. Kiam pe biri-biri e lawes, sabap la itandaina sorana." Ituriken Jesus perumpaman enda, tapi la iangka kalak ndai kai maksud Jesus. Jenari nina ka Jesus, "Kukataken man bandu maka Aku kap pintun guna biri-biri e. Kerina si reh leben asangken Aku pinangko dingen pengerampok, janah labo ibegiken biri-biri e ia. Aku me pintun, ise bengket arah Aku terkelin me. Ku bas ku darat ia, janah idatna gagaten. Pinangko reh guna nangko, munuh dingen meneken saja, tapi Aku reh gelah si megiken sorangKu ngaloken kegeluhen si cukup." Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Turang ras senina, sekalak pastor ngataken bas khotbahna nina, "Bapa ras nande, megati kam ertoto gelah anak-anak kalak terdilo jadi malim, suster, tah bruder. Pang dage kam ertoto si seri guna anak-anakndu? Kerina umat sinik." E maka iterusken pastor e, "Adi anak kalak ndai enggo jadi pastor, maka kita peteguhisa gelah ia erdahin mpermakani biri-biri. Ula ka min si olang-olangi, ras ula ka si pebiri-biriken permakan e." Wari enda e me wari Minggu Pendilon. Mulai tahun 1963, tep-tep Minggu Paskah peempatken, gereja ngerayaken Minggu Permakan si Bujur. Kata Tuhan wari enda ngerana kerna Jesus si permakan. Alu cakap si deban pemimpin umat. Sebab paksa e ia ncakapken kuga biak kepemimpinen kalak Parisi. Kepemimpinen kalak e la njaka ku bas pusuh umat, tapi petuda-tuda, pemotu-motu, ras ngkurbanken umat. Kalak e njadiken agama selaku peraturen, labo jadi kiniteken dalan keselamaten. E maka sitik pe la ngukuri keperlun umat. Gatin kalak e pelalarken. Erkiteken si e, Jesus pertandaken diri selaku pintun. "Aku me pintun kempak biri-biri. Kalak si bengket erkelangken Aku ndatken dukut si merata ras lau minem si la erkerin. Tapi kalak si bengket la erkelangken Aku, ia bagi pinangko. Jesus negu jelma kempak keselamaten. Paus Fransiskus ngidah keadan si mprihatinken kerna geluh pengedesen diri janah reh urakna pendilon. E maka erlajar arah kinata si bagenda, kuga ninta, kai si banci silakoken. Selaku umat, kita ijemba alu ertoto guna pendilon, ras mere penampat guna pendidiken calon malim ras biarawan-biarawati. Erbage-bage dalan man sekalak jelma gelah seh ia ku perjumpan si mbages ras Dibata si bagi pendilonna. Kalak si erjabu banci jadi idalanina ras inanamina erteman ras piga-piga kalak jelma, seh maka teriket ku sekalak jelma sedekah geluhna. Bage ka pe pendilon sekalak malim, suster, frater, bruder, nggit maun piga-piga ka ingan idalanina gelah seh jumpa inganna ngendesken diri man Dibata rasa lalap. Lit ka nge deba icubakenna, tapi la ngasup ndalanisa. Ndatken ras ngantusi peraten Dibata, megati perlu paksa si gedang ras ndekah, bage pe dalan si meluk-eluk. Bagi gereja si pemena teridah maka perlu paksa si ndekah ras meluk-eluk, seh maka banci iantusi sura-sura Dibata kerna pemberitan Injil man kerina bangsa. Situhuna perintah Jesus sope nangkih ku Surga tangkas kal, maka Injil arus iberitaken ku kerina bangsa. Beritaken Berita Si Meriah ku kerina bangsa sebelang-belang doni. Tapi kerina rasul la ngangkaisa. Salah sada dalan si icidahken Tuhan pebelangken Berita Si Meriah ku kalak la Jahudi, e me erkelangken peridin Kornelius kalak Romawi, sebab arah ia Tuhan ersura-sura maka pemeritan Injil kempak bangsa-bangsa si la Jahudi pe isehken. Jadi man bangsa-bangsa si deban pe, Dibata peseh pendilon ku pertobaten si mimpin kempak keselamaten geluh. Amin. Tuhan si njaga sabas kidulun. Pedauh Tuhan bas musuh-musuh nari, adi mampa